nyuma yavyo umunkenera karibu muri shoje nguma ntonda beat mu muduga ukungenda iguma ihonda uragabe bisabwa kuba muzi Family Pro Beat Agatic Music nagiye gutera ku mutwe mu rushanga casanga mu muziki nugotwe n'ifaranga nguma ndi guci gushika ku mano gotwa mbari iyo tugiye Guantanamo shitse muri shitse aho bivuye ku byashikiye muri Boulevard mbonye beat nangura ndayishafa nibwira uburofa ni baby sindi sugar urahakinyura igatira borezwa n'ivyanka baraterura ndumukesh hasa please zozana igipira muri salon surprise ubishaka bufata nk'umusaza ndabanza nkafata icupa ndabandaza na morale ubuho dukora iki igikuru n'abantu tuzigira Black FM ebare je uno munsi rero nivaneza yuko ibintu byafashe umurongo naramubwiye umunsi umwe Scott ndavuga ati Scott hajya ntuzurakina na Mishumiraka kuko ku munsi gusa yaje akakwiyumva azogutarika arampariza ngo yaye ngurumva ngo Mishumiraka ngurumva ngo ni maske surasikia huko nako nivuga ati mbega none iyo ni yandirimbo yayi ndavuga ngurumva ngo je ngo akikuda kuvuga kivodo ndakuvuga ngo yamenye koga ubigeze koga ntigera soma nkuru urati ko nibasega bose baririmbye kese Scott gusa wararirimbye Mishu yaririmbye je naririmbye urumva ariko shaho mu ino minsi nakubwira Imana Scott amaze iminsi gutivuga gute ayi wari na Pajo Patrick ikirasta ndavyiba 2016 uko renga ivyo bintu vyibutse gute ndakuyibwa gute indirimbo ikirasta ntaje wibuka ntaje nzibuka n'uzivyo waririmbye sinavyo nzina sikarabaye mimi nakwambia vumbi taruka abo bari batatu bashaka ejo duhurire twese hariya kuri Maribu open mic turabe hari uko mwebwe babiri ebane Biggie ntazo yitwaze ngumva ngo jengo Mr ngo ni yayindi ariko zohinyanyura turi kumwe na ufise imani nk'umupianiste bravo nk'umugitariste bintu bisa neza sawa zobiko alright bavyumvise guys wagarutse nigga distance ko by the way azima kuri atandukanye kivodo ngo amashetani kibazo erega Biggie ate matara agiye gucika namaze gupanga program yo kwiruka amashetani reka kivatukana amashetani tuzana 19 Biggie reka ndagutwe gatwe cyane muri Matayo 26:7 aravuga ngo umugore aza kuri we afise ikebano ry'amavuta urumva atamirana y'igiciro kinini cyane ayamusuka ku mutwe ariko ararya urumva munane aravuga ngo ariko abigishwa bibonye baritonganya bati mbega ubu buhombe n'ubwiki bisigaye yuko Biggie abigisha baguye mu yabira kuko bo baca bafatanye n'ibijya bintu babishira mu by'isi banirwa gutahura neza yuko Yesu yaje kurondera jewe na Biggie na Mishumiraka hajya na cameraman wacu hajya anye urumva kuko hajya ngo Imana iyo biza gutuma aza kurondera abagororotsi ntiyari no gufa yes wapi yari kuvuga ati mina teremuka tuimbe hozana haleluya kila kitu kishie pale kura maisha afone tukure maisha bitubishe mugabo avuga ngo reka sasa maraso yaje kugira aze kurondera abanyavyanje gituma yataye cyane n'icenda aza kurondera gusa imwe yonyene yazimiye hajya Biggie birakomeye cyane rero amatara no munsi ntacika turakemeye nibisubira kandi Yesu tumutura kandi gushika mu ijoro Yesu amaze kuvyuka nabonye impamvu yacitse nitwari bwakore mu gahogo Biggie atu twizamukire cyane kajahe kugira dushike ni reverse ninga 19 bakubwira ngo icondi bisimishi ni kubitira kanuka rwambukiza kameka joera play kora tusema kuri 19 ni El Capitaine Caporal siwe ni El Capitaine El Caporal yari ntuze yari Frank Duniano Frank Duniano ni captain no yari captain nawe ni captain Caporal undercover Caporal ni Benturo ego kuba Sadbin Marshal Caporal Benturo bana bimwe nabonye ngabara kazi amafizo nawe ninde general
ariko none ikintu gitangaje none gute Fizo ari general hanyuma Satubi gacitwa Marishari ivyo muzaga burya marishari ndakomeye Marishari numwe ku mubumbe bivuga yuko rero none Satubi na Fizo ndakomeye niho rero hari ikibazo gute Satubi yiyise Marishari hanyuma Big Fizo akitwa general kiage Fizo niwe yavuga ko di general ico gihe barashiramo ati umva nimba rero hari umuntu yitwa general nani ni marishari muri uno muziki ngaha nanje ndi marishari aha none ubona none yuko none habaye ikibazo gikomeye cyane mu byo gutondeka amazina reka nico gituma haciye habura ubwawe ninda kwitwa general cyangwa ninda kwitwa marishari oya hajya ipete rizana n'uburambe mani utimyaka uzurabe bajya bakuru bacu wewe usohoke uno munsi ushake witwe officier runaka reka navuge gutyo ariko je muraza kumfasha mu ntungu bavukanye wewe ushaka usohoke uno munsi wewe witwa koroneri canke ndi sivyo ariko hariho shawu kaporare yinjiye no nantwiti no nanefu ujye umushikira kugira ngo je urabona matrikire yanje bakoresha ikintu bita matrikire niko bimeze mu gisozi niko bimeze wewe ugutaka upfaye nini upfaye nini ni matrikire ariko urumva neza ufite matrikire nini ya kera ariko urusha gutanga amategeko imbere ya muzehe uravyumva ariko muzehe arakubahira iki bijya biharuro byabati bana respect warahambereye waragumije ifuruka y'igihugu okay respect mugabo rero kurikiza amategeko ngaha aye tugenda uko mu cyubahiro nico ngo ajyanye bakubwira ati itegeko rya mariki bivuge ko bakwiye ifo kwa on execute d'abord réclamation après niko nuko bigi turebye bikwiye ko bahindura amazina ariko bimeze mwavye ko nikubwa kivodo niko byari kugenda kuri jewe ngwa kivodo nuko yuko basi nk'igisabo Satubi ubwo nubona yuko basi hageze yawo Satubi yuko basi uhindura ukarekera basi mukuru wawe iryo zina kagiyitwa hama nawe utata ryari nyene kuko ubu nakare kaporale nawe oya urumva kumumanura umukura kuri marishari umutwara kuri kaporale naco nikindi kibazo nigitutsi nawe umufashe nawe ariko nkuko bavuze ati bwa bumwe ngo intozi n'inzuki ntibikiryana hagati ya Satubi nande na Fizo ati rero reka tugerageze tugire gute tugerageze rero tubumvikanishe duti basi muze kare bari abantu baratwiga mu mutwe babinyibutse kwanza ko umuntu shavura bari abantu rero baratwiga mu mutwe ubyumva mwe murabe uku kuntu atabifi gihari umuziki uratekanye none Big Sina bikubwiye ati intozi n'inzuki ntibikiryana normally ariko mugabo tubigenza buke bari bikina yari jo bakina ariko ni yari iryosha ahubwo ego muziki wahe voilà hakuna changamsha nana hiti twifitiye ubuye buheraba babantu bacu barumvikanye umengana si barapostingana oya mugere rero ugenda ubirabe tunagiye kubona ko batwiga mu mutwe tunare bose narabegereye bose je trabiyaganye ni inbox cyane buke nyene bucece tije mumbwiza ukuri vraiment mumbabare kandi ndabivugira ku radio bavyumve sorry sana ati wajya wowe sabibite ati reka rero nakaririmba heruka gusora nkunda cyane nta kandi kantu munjumba rero Bigi gatoyi Satubi ndamwegereye ati none we hajya Fizo ati Fizo mukuru wanje je namubazana mugabo nyene just ati mugabo bijya biba kugira bijya nije wenda namanda mu provoka kugira ngo ceshavura hanyuma bibe kujya kubera ko nitwo ntimworyoherwa nibodandaza ariko je Bigi ndibuka ndagusimusha bagatoye ndibuka igihe kimwe nari mu modoka twona Fizo kuzazunguka mu gisagara cya Bujumbura yagenda mu ndimbo za Satubi ndimbo zo muri Empire zose avuga ati mana muravye nyene vya serious nyene ni wewe no rusambwa ati bros havina ninzi ati no kuziririmba rakanda guhinkuru pre-music 2019 Fizo arikata ndimbo Satubi bari ku stage kubera kurumva bari bagize bya bintu byo kuvuga ati uno musi ari Fizo atanguye undi kinigi barakaba ku buryo tamuntu numwe avuga ngo ni jewe namamereza muri stage ya bose barakabukana rero umunsi umwe rero sinzi ukuntu ngize gutya pembeni gutya daraba hari inyuma muri backstage ngo akata indirimbo za Empire arazisha zimaze zose akazitama oh my god ya baratwivye ariko naje buke nzova nemera ivyo nyakugira Imana gaha anye Bigi yavuze kuko deshira amaze kumva hajya ngo uza kumva ngo atangura kuva hakiri kare mwavuze ngo urumva ngo nanagahiti tugifise c'est ça kubera yuko mpemu w'Imana azamuke mutwe cyane turakundana cyane urumva business rero icimena nyene nk'isubiye mu kivuka baturondera akabifu kamwe hama nyene dusubira kudoherwa bana ariko none batutafite akabifu reka tuzamure gatoyi none Satubi
ko wavuze yuko wifuza kugura ishami rya Bantu Boy mugabo usanga rirazimvye none ga nubwo ntirirazimbuka none hajya aho niba ko bari batangwe yarashizemo akabifa caribuka yuko hajya basiga umwemu yarabaye mwinshi ati nasanze birazimvye bisobanura ngo Bantu Boy irazimvye kuri we irazimvye mugurumva hajya iyagumiza akaje kantu konyene ati ndifuza kugura ishami rya Bantu Boy hajya yo wacha gwambikana bisimbura arashiryoha sike ni kwambie hari ikindi kintu ariko ingorane ndababwira ntayo mutahura mwe jewe sinzi ko kubahana hagati y'abagabo babiri ariko ntibakwiye gukora bino bintu byo kubahana c'est ça alikiba na Diamond ntibapfa babumvikana aho rero mishuna bigi mushamufate ku maboko muri presa gusa buke Diamond na Alikiba siyo bafite zirya ngorane canke ijya business habwo n'amasosiyete none subona yuko nk'ubu unye nka limitere yovuga ati rega n'ubu Fizo na Sabine nta ngorane bafise abafana babo n'amasosiyete nta masosiyete bafise Brarudi yonyene yubahutse kubashiramo hamwe gutari babiri ni societe imwe yonyene ahandi hose nta na rimwe bari bwabikoze na Buja FM na Black FM twebwe na Black FM Buja FM hari kera oyaye ijya anye bigi ijya ntihari beef tuvuze beef y'amafaranga ni gutya anye nukuvuga societe ya Dewicho nayisavye igize Brad of Fair na societe ya Rubambo OG Eric uravyumva bagacakoresha rero karorero ati rero jewe nka Rubambo canke jewe Eric fashe Satubi uravyumva hanyuma kivura ati naje rero okay kuko je shobora kudandaza fashe museye fashe Fizo na Savonoro na Brarudi bo binkorera ivyo bintu kuko ntabajya anye vyokunda kuko bajya bose bagurisha inzoga urumva kandi bose bagurisha imitobe bajya yanyu birashoboka nuko yuko rero haca habikisa rero umwe acakoresha kurap nta mundi kiyeri bitu birashia pale oya harigeze